Holly, wiesecie so prošu na zhromadnej safari, gdyż wobladamy się wszelakie wubiczursko, dzięki Serbów, a gdyż mamy zbożo, budowamy samo marszaloweczny egzemplar. Jsme kompletně musíme skupina, hej? Dobrý den. Tu. Proszę bez dostępu do sherry. Nasze postane egzemplary Praserva w typiskiej scenerii z lata 1912. W tym licie jest założyła też domowina, a serbska wieś byliście krótsze we Łużycy zakotvena. A gdyż widził unie tu jejko znano jeszcze informacji, sme za naszych egzemplarów plałowali osobite kogosze, gdyż już w te jejka nie są, wszak rozumiem to za przeżywienie. Dziękuję. Ale nie tylko wiecie posiadane, mamy jeszcze drugi program, hej? Kniedzie doktor, jedne prašenie, što je to tam zade do małej... Hej, to je nasza najlepsza łodziaca specji, jest 60 do końca 80 lat tuto listotka, ale to nie trzeba si obladać. Niektóre egzemplarze nie są so ideologicznie boże dalej mówili. Den trzeba nabić, hej? Hej. Chcecie się napić? No jest tu nasza przekładnika. Tu mamy nasze największe obłożenie. Przedstawi się typiska sceneria z tereszego żywienia, mianowicie rytne zetkanie na skarżowance. Hej, znamo nicht du Stefana Luigi? Oh, crazy man! Hey, das ist ein Liebschaftsky Professor. Ich habe zum Institut za Zoologistiku rozszerzyć. O, dort hat er nicht so wiedzieć, nie swiedziesze. Wszystko top secret. Sorry, shit. Mama, pójdź znowu. Ladaj, Junge. To ja tu Alpha Serb. Zorabicus probalis oznamia so junu przez wszelakie reprodukcyjskie pospyty, kajż tak menowany Vita-projekt, już mamy une beżo. A na tamnej stronie, hej, jak dobry rec, im so nie to tak prawie radziło. To by, hej. Jedne prašenie bilo to, Hej, što je se z njimi stalo? Hej, jak wiele są so hybridizirowali boże, ale nic wszyscy kaj tak przywiele pojedam, ojcze dalej, obladam se to. Hej, tu możecie sobie pozwolić, dokąd rozmyka chcecie dalej iść? Oh, crazy! Jeden videograj. Ja nas wrócić, he? Ej, po co na to? Maksymilian Hazardski z Dešňa je serbského poklada. Rečpak so prvými generáciami svojej svojby nerečí. Ich denke, die Bräuche werden noch erhalten bleiben. Aber wie es mit der Sprache aussieht,
es gibt ja sozusagen jetzt keine neuen, jungen, wirklichen Muttersprachler mehr. Also jedenfalls nicht viele. Die kann man halt an der Hand abzählen. Und so kann sich das einfach nicht erhalten. Ich glaube nicht, dass in 10 Jahren sich noch 2 Leute treffen und sauber miteinander reden. Naciągnie trochę mówicie pozytywniejsze. Ja mam strach. Żaden strach, żaden strach. Du, ich habe jetzt endlich meinen Sohn in den sorbischen Kindergarten gesetzt. Wir sind ja schon für die nächsten 2 Jahre komplett ausgebildet. Ja, ich weiß, mein Mini-Du hat nun auch endlich eine sorbische Tagesmutter. Aber stell dir vor, meine Schwester in Berlin hat tatsächlich keinen einzigen Platz mehr an der Musikhochschule München-Würzlich bekommen. Ja, genau die. Ja, ich muss